Musajanin kıramış. İsten gittim durumda uyandıran başlılar. Yamayıp, her sıraşıp, güzel müzik konuştular. Nazadı jil olarını dibrettim, aptıklarım. Dağ tip tezlerine, hoş ise sapçıklarım. Şişkeler keyiflenip, jaybana silkindiler. Kendine sürmekeşe bir yama her gördüler. Yarak tügül mınlayıp, tırarım aşkı kızım. Девчуклары ак түгел, кончикле кып кызыл, тамашкалар барды ак, айрылды бер-биринен. Ничек бу бер үзү кызылдан келген? Әйттеләр, син синеке, ни күзгәрдең, ни шәдең, нидән кызыл чукларың, нидән алсу төсләрең? Әйтте кызыл ромашка, тенде минем яныма, ятты батыр сугышчым, атты дошманарына. Ол бір өзі соғышты, 15 үкчіға қаршы. Чегілмәді, тек таңда яраланды құл башы. Аның батыр ал қаны таңды менің чукарға. Менің қызыл күлмәгім, бек ақшады чулпанға. Егет кетті, мен қалдым. Қанам сақылап чубымда, кенде аны сағынып, балқы мен таң бұрында.